Wel. Diwrnod neis, Tom. Right, hello pawb, what is happening? Shwt mae bethau, croeso nôl I PopT ac heddi mae gyda ni fideo eithaf special I chi oherwydd, fel allwch weld, dyn ni wedi dod I stiwdio arbennig ar gyfer y fideo heddi a mae PopT yn fynd fyny yn y byd, boys. Alright? Oherwydd, dyn ni ddim jyst gyda un camera, na 2 camera, mae dyn ni 3 camera. Oh yeah. Ond dyn ni ddim jyst gyda un cyflwynydd chwaith, mae dyn ni 2 a 3 cyflwynydd YouTube I chi. Okay. Felly, rowch groeso masif I Cadi ac Elin! Hi guys. Hiya. Hello. So, be ni am wneud heddi guys, ni am chwarae gêm silly iawn. Cos fi'n gwybod ni gyn licio chwarae gêm silly. Ni'n joio bod yn silly. Enw'r gêm yw peidio chwerthin. Neu stopia gelad. Stopia gelad. So fydd ni'n gweithio mewn par. So fi a Cadi, wedyn fi a Elin, a wedyn chi'ch dau, yn erbyn y person arall. All y par neu beth bynnag maen nhw moyn, alright? Be bynnag maen nhw moyn. A'r unig reol yw gyda'r person ar ben ei hunan, dwi'n methu chwerthin. Fi'n ofni'n barod. Y ti? Fi hyn yn mynd I fod yn anodd. Da ni gyd yn licio chwerthin o'r blaen. A ni'n chwerthin o'r beth yn hawdd hefyd. Yeah. Ffynnu. A ni'n ffynnu. Fydd hwn yn hawdd, really hawdd. Ond cyn I ni wneud hynny, cofiwch I Tanysgrifia I PopT, ro thumbs up ar y fideo yma, a gwasgu'r gloch I notification, OK. Right? Right e, barod? Ynddo. Funny. I'n really nervous. Guys, fi'n teimlo bod fi ar like rhyw game show ma. Okay. Bron yn barod, Jed. Just yr final touches. Iawn. Like, beth sy'n tu ôl drws un. Okay, Jed. Yeah. Ti'n gallu rhoi dy blindfold arno nawr. Okay. A ni'n ei dynnu'r sgrin. Blindfold off? Ie. Hwn iawn. Iawn. Iawn, Jed. Croeso. Ie. Mae da erna fi cwbl o jokes ni'n mynd gweithio ti. Ie. Iawn. Na fy'n gynta. Ie, cerdi gyntaf. Be mae Sean Corn? Be mae Sean Corn yn canu ar ddiwedd ei daith noswyl Nadolig? Ond i'n y corn eto! Y dawn o wadon. Na? Oce, iawn. Cerdi Elin? Iawn, Jed. Barod? Oedd hwnna mor anodd. Ti'n mynd sylweddoli pa mor anodd hwnna. Dwi'n mynd angen I boenio o jokes. Gai glywed joke ti, anyway. Gadw ni cwbl. Cos oedd hwnna'n... Wow. Be di hoff diod ceiliog? Coc a dwdl dŵr. O, hwnna'n rybys. Chwerthin y barod. Elin, all ti cael y blindfold off nawr? A ti roi mlaen? Roi o mlaen. O ia, mlaen, sori. O, no. Iawn. Wel. Diwrnod neis, Tom. Yr radio ma hwnna I fi, please. O, diolch yn fawr. O, diolch. Fucking away, yo! Oh, what are you doing? Hey! Put the guy up, please! Hello, put Mae'n mwy o weird gyda ni gweld o. Dwi'n cael pleisio hwn! O'n i chwerthin for whole thing, o'n i dda.
Cadi, allai ti roi dy fwgwyd mlaen, please? Dim problem, Jed. A ddech mlaen. O, a fi. Mae'n gobeithio teimlo calon fi dyma. Ei, mae'n oer ti fa? Freezing. Dyn ni mewn. Cysgu lawr, cynnesu bach, ydw e? Hannad, ia? Ie, o, So hynna'n neis, oes lyflu. Please. Ie. Neu tan i'r goth mas na, co? That's nice. Mae'n dwy mewn fan hyn, te? Lovely, yndi. O, diolch. Got neis, dy ti fyd? O, diolch. T'mo be, nes i ddeitha chdi? Ges i haircut ddoe. No. Do. Really? O, nes i Ti'n be? Cos dwi'n... A fi? Dwi'n siŵr os dwi'n licio fo. So dwi'n Siŵr? Yndw. Ti eisiau fi dangos i'n fi fyd? Ia. Oce. Ti'n licio fe? Ia. Ie? Do. O! O! Ti'n cael ei haircut? Ti'n teimlo gyda fe? Sy'n am ni? Ti'n teimlo? Ia. Ti'n twtio do? O! Mor! Yes! Right, so dyna ni y gêm drosodd. Sut o'na i chi, guys? Good? Anodd. O'n lot o sbod. Oed. Anodd, ond hwyl iawn. Oed, dyn ni gyd jyst yn rhy ffynnu, oherwydd oedd pawb chwerthin, Do, na pawb. ond ti'n gytuno, y person oedd nath dale at ei gilydd y hirach, oedd Cadi, da iawn Cadi, oedd Diolch, ti... Cadi. Oedd e yn anodd, do. Ie, hyd yn oed- O'n i yn trial gorau fi, do. Oedd dagren dod lawr gwyneb ti, ond... Ys ti'n goch. Elin jyst ddim yn gwybod be o'n mynd mlaen. Gobeithio nathach chi guys joio'r fideo hefyd. Yr unig beth sydd ar ôl i gweud, diolch yn fawr mwylio. Diolch guys. Diolch. Cofiwch chi Tanysgrifia i PopT, ro thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch y notification. Iawn? Iawn. Iawn. Right, guys, ta-ra, wedych chi'n y fideo nesaf. Ta-ra!